Manderang matchuratokenga. Chawari sina re·bagipao. Tipattanggrini chawari rimangengana, chingni songniko dal·de. Nibna ino ka·tokenga manderang. Na·songnaba an·tisa video clips-ko mesokatna, hai joljol niangaibo. Ini anga nang·ko nokmapa dongjaha. Na ino naiba, nang·ni nio mikkango sari ja·pango, an·tangni angsina, an·tangni apana watmat kanmatjaimo. Nang·ni angsina apana, nang·ni watmat kanmatjani ibani gita, nang·ni segipa baksa dongrimani gita, nang·ni apa boderang, nang·ni ama sarirang, nang·ni segipani mama adarang, nang·ko talna aro ma·sina nangengana. Uni gimin na da·o iano bisongni sing·gimin gita, ua nang·ni iano mikchagipa, namnikgipako, na·song mikchabebea, mikchabebejanako aganbo. Na mikchaebakonba. Nang mikchaeni non, da·o mikchani gisepo sing·taina nangkua. Na·simang mikchaha, ka·saha, na·simangnade jikse ong·aha, jora ripeng ong·aha. Indiba, uan ong·ni mikcha aro namnikgipa jikse ong·giparangko, na·simangni chanchiara sekna dongna mancha chingade mani noni mikkangoba angaba agangen. Angaba ni sari mikkango bisongni bi·sa desako aganiming rimanggenimingna angade sekchongmotni na da·o agangenma? Mangade da·sio aganmota numul panena miksani agangenkuna aganbo. Da·ode naba nang da·o nang·ni da·o agananiko nang·ni nio ama sari sakantin kina. Unode nang·ni nio sarirangni nang·na agantapaniko knamani uni gimin nang·kode sing·ata romo. Ikon nanga aro. Oh, meeting matchotjok. Rimang name gitna. Jok. Wakmung budulangengaha. Bunu singa dakbene.